טייערע קינדער און בחורים, איין קלאס אויף אמאל וועט אריבערגיין נעמען טשאקלעד.